direktorile Jaan Palumets. Tere hommikut, head kolleegid. Alustame oma öise hakkusega. Ja tänane päev on tähendatud meil õpetajale, sest pari päeva pärast on siis selline ametlik õpetajate päev. Ja ma siin täna hommikul mõtlesin, et mitmes kord on õpetajate päeval rääkida on, siis ma arvan, et see on 29. kord. Kõigepealt lubage teid õnnitleda saabuva õpetajate päeva puhul ja samaaegselt teatada ka rõõmuga, et tänane päev on ka erisene päev. Täna õpetavad õpilased. Täna saavad paljud neist teada seda, mida teie juba hästi teate. Seda, mis tunne on seista klassi ees ja õpetada. On öeldud, et inimesed õpivad õpetades. Ja eks nii ka ole. Meie õpetajate ameti muudab just huvitavaks see, ja saabki võimalikuks, et õpetades üht ja sama ainet läbi aastate, oskame me seda teha ikkagi uut moodi. Ma loodan, et üha huvitavamalt ikka midagi juurde lisades. Nii nagu mõned välgid muutuvad aastatega paremaks, toimub see ka meiega, arvustad kolleegid, muutume ka paremaks. Õpetajad on aastate vältel toime tulnud selliste lastega, kelle vanematel ega isegi mitte lastearstidel see hästi õnnestunud ei ole. Ja tavaliselt öeldakse, et kõik, mida laps vajab, on normaalne klassitoa õhkkond ning seda olete teie lugupeetud kolleegid suutnud aastate vältel luua ja suutnud ka seda kaitsta. Mitte ühelgi inimesel ei ole suuremaid võimalusi õpilaste mõjutamiseks kui õpetajal. Harimine, mis on ka õpetamise kõrval ja kasvatamise kõrval väga oluline, toimub klassitoa ja õpilastega suhtlemise kaudu. Haridus ei ole ometi õppekavad, arvutid, õppevahendid, eelarve ja muu säärane. Kõik need lisandid on vajalikud ainult selleks, et õpetaja saaks õpilaste abistajana paremini oma tööd teha. Mida rohkem me väärtustame oma rolli õpetajana, hoiame selle puutumatust ja kaitseme seda kulumise eest, seda rohkem on meil õpetajatel uhkus tunda ja olla oma ala asjatundjad. Sinu valik, hea kolleeg, tulla tööle Saue gümnaasiumi, on meie õpilaste jaoks olnud hea valik. Ma loodan, et küllab ka sulle. Oma optimistliku elulaadiga ja sooja sõbralikkusega oleks sa muutnud meie õpilaste päevad kaunimaks. Üks Jaapani vanasõna ütleb, et kui tahad elus edasi jõuda, siis aita teisi. Ja küllap oled sinagi lohutanud ja nõuannud, ikka oleks sa leidnud aega, ära kuulata. Täna tean, et hea õpetaja on see, kes loob õpilase isiku pärast lähtuva personaalse arengukeskkonna. Ta julgustab õpilast enda seest keerulistele küsimustele vastuseid otsima ning kinnustab teda oma isikliku eeskujuga mõttesõna ja teo ühtsust saavutama. Õpilast aidates ei anna hea õpetaja talle vastuseid, vaid esitab hoopis küsimusi, millele vastut otsides leiab õpilane oma tee tõeni. Head õpetajat ei saa valmistuda retsepti järgi. Õiged kogemused tuleb ise leida ja vajadusel peab olema valmis, mitmed aineid juurde ei saa. Head kolleegid! Tahan teile kõigile soovida
alalhoidlikku ja tulevikku vaatavat pilku ning võluri annet, et pimeduse mustast augus tõmmata välja kõik teadmised, et need nähtavaks saaksid ja teie õpilasteni jõuaksid ning leidlikust ja tahet seda tänuväärset tööd teha. Hea saabunud õpetajad. Sava kooli direktorile Madis Vait. Tere. Tore teid kõiki näha. Mul on hea meel tervitada siin õpetajate päeva puhul kõigepealt meie õpetajaid ja siis loomulikult ka meie väga austatud 13. klassi. Tere ka teistele, tänavad tõrtu. Ma tean, et meie aktus ei ole nagu võrreldav, ka tunnikas ja hea unega, et ma olen väga pahased hea. Nagu traditsioon ette näeb, on täna kombeks avaldada tänu meie õpetajatele. Õpilased ei pruugi aru saadagi, kui raske teie töö tegelikkuses on. Päevast päeva tulete te ikka kooli, kas või klipiga läbi lumetormi. Selleks, et kuulda, kuidas meil ei ole kodused tööd tehtud, sest ei koolis ei olnud. Või et, seda küll kordamist küsimustes ei olnud. Te vedate terve päeva, rääkides tunni järel asju, mis on teile juba ajusoppidesse kulunud. Ja siis lõpuks võitlete te ennast läbi rubrikuid täis koridoride õpetajate tuppa, kus te peate ise oma kohvi eest maksma. Ja siis lähete te tagasi, et harida järgmise õpilasi. Ikka samamoodi. Ja kui päev lõpuks täis saab, loibatate koju ja parandate hiliste õhtutundideni vihikuid, mis on täis kohutava käekirjaga ülesandeid, haakliste ja ääremärkusi erinevate tegelaste orientatsiooniga. Aga teie tööl on ka tulemus. Teie töö tulemuseks on noored ja enesekindlad inimesed, kes iga kevad siit majast välja lendavad. Ja teie tehtud töö teie pühendunud ja vilju laie maailma parra. Ja ma tahan enda kui kõige teiste nimel selle teie tehtud töö eest öelda. Thanks. Kus juures tänase päeva puhul on sobilik tänada ka neid, keda üldjuhul unustatakse. Esiteks sooviksin ma tänada koolikoristajaid, kes see aasta on end ületanud ning koristanud osa korduvalt. Tahaksin tänada kooliarsti, kes jagab ülivõimsaid palatitöötavad söetablette. Ma tahaksin tänada kuhvetitädi, kes hoolimata oma sitist müüb ikka tunni ajal ka. Ja viimaseks tahaksin ma tänada õpilas omavalitsust, mida on alati innustanud teie võimekus ja tahe liigutada seda pudeli prügikasti mööda maailma. Arvestades tänast päeva, oleks sobilik meenutada, mida me oleme saavutanud. Viimased kaks aastat oleme järjepidevalt levitanud läbi kooli uue ventilatsioonisüsteemi õppimist parandavaid steroide. Seetõttu on ka meie õppimistulemused märgatavalt paranenud. Me oleme paigaldanud ustele kiipkaardid, et hoida välja eelmist aastate lõpetajaid, kes käivad sinna stalliksemas. Kuigi siis väga edukalt. Me oleme paigaldanud võimlasse müratõkke, et meie õpetajate salajane heavy metal band saaks segamata harjutada. Ning me oleme jätkuvalt suutnud saladuses hoida õpetajate salajase veinikeldri olemasolu. Kõik need on omaette võidud. Nii, pidades siiski meeles, et ma olen Madis Voitk, kes on Jaan Palumets, soovis mu veidikene puutuda ka ajaluud. Õpetajate päev on Eestis vana traditsioon, ulatudes kaugesse kaugesse aega, mida meie teame 60. Nõukogude ajal oli õpetajate päev uhke traditsioon, ning kooliõpilased olid õpetajatele lilli ja komme ning avaldasid neile tänu lausa käsitsi tehtud kaartidega. Armastusega tehtud kaartidega. Tund tähendsid samal ajal abituurimist välja valitud viisakad, korrektsed ja tõsised abiõpetajad, kes käitusid professionaalselt ja tegid õpetaja elukutse rahu. Ja kui meile seda nõukogude aegse õpetajate päeva kirjeldust tugevad, siis me mõtlesime üht. Jumal tänatud, enam nii ei ole. Nii siis, meil on terveneeritud tore päev, tund annab abituurim, õpetajad jooksevad lihtsalt mööda maja ringi ja lõpuksime ringit. 10-11 ringit ei saa.
Loodetavasti jäävad kõik tänase päevaga rahule. Kui ei jää, siis pretensioonidega võite pöörduda meie karvaste jalgadega Karmi Rummi poole. Ja ma arvan, et siin kohal olekski sobilik veidikene rääkida mõnedest muutustest, mida me siit kaatseme tulevikus ette võtta. Nii, esiteks. Saue gümnaasium. See juba kõlab ma käed. Imes. See gümnaasium osa on okei, okay, see räägi kord, mida me teeme, aga Saue iga. Nii siis me mõtlesime, et mis on nende lahedate koolide nimed. No meil on näiteks Gustav Adolf gümnaasium, Miina Järva gümnaasium, Pärnu Võõsule gümnaasium, Tallinna täiskasvanud gümnaasium. Ja kõigil neil on ühitlik, nad on nimelised. Seega me otsustasime nimetada Saue gümnaasium ümber kuulsa Saue järgi. Saue mõttis milliks gümnaasiumi arengukava 3. oktoobri eelnevalt. Nii, alustame formilise muudatusega. Esiteks, sugude võrdsus. Täna on ülimalt oluline teema. Ja ma arvan, et te kõik teate, et meie koolis on ebaproportsionaalselt palju naisõpetajaid. Seetõttu oleme me otsustanud, et kehtestame soovkvoodid nii õpetajatele kui õpilastele. Soovkvoodid hakkavad kehtima siis järgmest esmaspäevast ja sellega tuleb ka väikene tibakõrgis muutused meil siin majas. Anname teile nädala lõppuvaks või teada, kes esmaspäeva kooli ei saa tulema. Teiseks, ummikud. Ummikud. No kui kõik tähtis, iga ummik on nii kooli siitsi kummik, sest et vanemad sõidavad autodega siia, viskavad lapsed maha. Midega. See tõttu me oleme otsustanud, et tegemaks seda asja sujuvamaks, oleme me nüüd õpilaste väljud autost sõidu ajal, mis tagab sellise katkematu füsilohoo. Muidugi me olime õpilastest, nii et me oleme Madid võimlas. Madid püsivad seal, kui ütleme poole üheksani, siis ta lähevad võimlasse tagasi, nii et hilinetel ei pea. Nii. Ja viimane suurem muudatus on see, et nagu kõik teate, siis Midrimaa lasteat on üpriski ülekoormatud. Ja kuna linnavalitsus on lihtsalt juba pikamalt aega mingisugust moodulitest lossi, siis me mõtlesime, et me võime nende probleeme vähendada ja mõned õppiselt endele võtta. Nii et seetõttu ma tutvustan teile suurima hea meelega Ulvi Urgardi nimelist kasvatuslikku lastesõime annekatele. Kui te küsite, miks see kannab Ulvi Urgardi nime, siis ta korrastas meid motoga. Nii, ja nüüd räägime natuke sündsusest. Esimene hästi suur muutus oleks siis see, et kõik õpilased hakkavad meil nüüd kandma kohustuslikku koolivormi. Kui siia on olnud kõigil erinev kostüüm, siis nüüd hakkavad kooliõpilased nägema välja ülimalt, viisakad ja eeskujulikud. Uut koolivormi kirjeldaks sõnaga unisex, ehk siis tegu on sellise vormiga, mis sobib nii poistele kui tüdrukutele. Lisaks ühisele koolivormile tulevad meie kooliõpilastele nüüd ka kindlad soengud. Õpilased saavad siis valida kolme soengu vahel. Soengud lõikavad meie oma kooli tööõpetuse tunnis osalevad neid. Enne lõikusesse minekut tuleb läbi käia füüsikaklassis, kus staatilise elektriabel ajatakse juukse püsti, et hilisem juukse lõikus oleks ilus ja ühtlane. Samuti on olnud siiamaani häiriv, et õpilaste pikkused varieeruvad nii palju. Seetõttu oleme me juba saatnud kirja lastevanematele, kus me lõuame, midagi ette võtaks. Ja nüüd jõuame keelatud ehete ja aksessuaari juurde. Esiteks on siis keelatud igasugused neidide rõngad. Siin punktis ei käi küll rõngast alla kõrvarõngad, aga küll peavad kõrvarõngad teise punkti alla, ehk siis keelatud on ka need. Samuti on keelatud igasugused sõrmused, välja arvatud muidugi koolisõrmus. Selle saavad muidugi õpilased alas 11. klassis, ehk siis enne 11. klassi ei taha kooli juhtkond ühegi õpilase sõrmes näha ühtegi sõrmust. Keelatud on ka kaerakeed, käevõrud ja igasugused muud rippuvad juhinad. Ära keelame ka käekellad. Neid pole õpilastel tarvis, kuna meil töötavad kohusetundlikud õpetajad, kes ütlevad ise, millal tund läbi saab. Päikeseprillid võib ka ilusti koju ette. Samuti võtsime vastuse otsuse, et keelame ära ka tavalised prillid. Nendega kipuvad alatasse tekima probleemid ning otsustasime, et neid pole meil tarvis. Esialgu pakkusime välja variandi minna üle läätsedele. Kuid võtsime ka vastu otsuse, et keelame ära läätsed.
Sellega lahendasime me ühtlasi tühjade esipinkade probleemi. Nii, lähme siis edasi. Turvasüsteem. Nagu te olete ilmselt juba märganud, siis käesolevast õppeaastast on kooli ustel väikesed mustad karbid, kus tuleb liigutada kaarti. Ja see on tegelikult osa meie mitmefaasilisest süsteemist. Esimene faas, mis meil juba olemas on siis kaamerate koridoris, see on hiilemalt saadus, kui ma panna vahel siit. Teiseks tulid siis seast kiipkaardid ja kuna me vaatasime, et nagu erilise probleemid see tekitanud, siis me otsustasime kohe edasi minna ka järgmiste faasidega. Kolmandaks on siis kaamerate laiendamine. Seal hulgas lähevad kaamerad neljandale korrusele, kus neid vanem ei olnud. Söökasse. Võimlasse ja ujulasse, kõikidesse kabinetidesse, klassidesse, tagamaks paremat õppeedukast, õpetajate vaheruumidesse, õpetajate tuppa ja ka riietusruumidesse WC-desse. Ja neljandaks faasiks on meil siis plaanid õppides ka kiivistamine ja lõpeverimine. See ei pea kartma, me alustame kõigepealt väiksemalt. Ma olen leidnud, et kiibistamine on väga hea viis nendel järgmine. Ja tätoveerimine teeb asjad oluliselt lihtsamaks see tõttu, et nagu te kõik teate, siis algkajas õpilastel on väga kahtsed nimed. Et siis selle asemel, et õpetajad ütlevad, et ma ei tea, mingi Philippe Ricard tule tahvli juurde. Ta õpetaja nüüd lihtsalt öelda, et number 7 tule teie üles. Lihtsalt see on oluliselt seda meenutada. Ja kui te küsite, et miks meil on seda vaja, siis asja on väga lihtsalt. Maailm on muutunud ohtlikumaks. Igas kui hirmseid asju juhtub. Ja meie üritame neid lihtsalt võista. Ja kui te üks päev istute kooli vetsult ja vaatate üles ja näete, et seal on kaamera silm, siis mõelge nii, et see on lihtsalt meie kool ja armastus. Me hoolime igaväes. Nüüd veidikene korrahoidmisest. Korrahoidmiseks jagame õpetajatele välja spetsiaalselt valitud abivahendid. Antud seadelise ekraanil on abiks õpetajatele, kellel on nõrgem hääl, mis üle klassi üra ei käi. Samuti on antud seadelise üks vahetunnis, kus on probleemsed just esimesed klassid. Ja koridorides korrahoidmiseks loome mudilast politseid. Kes siis aitab? Mis siis aitab koridoridesse korda hoida? Mudilaspolitseile jagab suunud välja erivarustuse, kuhu kuulub. Märklik ja prijats pahanduse tegijate nimed üles märkimiseks. Stiilne hävituskindel mobiiltelefon pahandustegijate vanematele hilisemiseks. Ja siis on veel teleskoop nui suuremate mässude probleemide. Nii, nagu te kõik teate, siis nüüd on praktiliselt süsteem välja kujutud, et iga aasta tuleb uus õppekava ja see on alati hullem kui eelmine. Seega me otsustasime, et me teeme Savoja gümnaasiumis omaette uue õppekava. Ja esiteks ongi siis ainete liitmine, et me mõtlesime, et meil on liialt palju aineid ja et me mõtlesime, et ajalugu, ühiskond, need praktiliselt dubleerivad üks teist. Ja kui te juba neid õpite, siis saate ka teada, mis on riigikaitse vajalikus. Järgmiseks, eesti keel ja inglise keel tähendab, kas te olete kuulnud, kas noored räägivad. Nagu kaks keelt pidevalt koos, nii et me mõtlesime, et võib neid juba ka koos õpetada. Kolmandaks. Füüsika uurib nähtusi, mis toimuvad ainetega, keemia uurib aineid, keemia on aluseks bioloogiale. Bioloogias oli meil hiljuti teema soomääramine. Soomääramine toimub ka geograafias, siirde soomääramine. Neljandaks, matemaatika ja kirjandus. Tähendab, see seos võib küll tunduda veelikene nagu abstraktne, aga ma vaatasin 4.12. klassi matemaatika õpikult ja ma ütlen teile ausalt ära. Seal on väga palju tähti ja väga vähe numbreid. Viimaseks siis muusika õppimist, tööõpetus, nüüd kõik sõpselt kunstilised aine, perekonna õpetus, inimese õpetus, nüüd õpetus, nüüd sõnaga õpetus ja kehaline osatus, inimese õpetus, et saad seda. Seksuaal õpetus, uued vähetused, tähendab, mis meil seksuaal õpetus, perekonna õpetus, inimese õpetus olla. Ja uutest väärtustest nii palju, et praegu on seksuaal õpetuses fookus sellele, et õpetada õpilastele pereplaneerimist ja rasastusvastaseid vahendeid ja see on kõik väga tore. Aga meil on siiski riik, kus rahva arv kahanud väga kiiresti. Seega me muutsime neid teid kõike. Ja nagu te kõik näete, siis siit on puudu üks väga tähtsa aine, et vene keel.
Vene keelt me ei õpeta. Ja seda senikaua, kui Ukraina kriis on saanud rahumeelse lahenduse. No kuna te näete, et neid tund on viis, siis igapäev üks aine. Tunnid hakkavad toimuma gümnaasiumi auditooriumis kaks klassi korraga. Vähem õpetajaid. Nii, ja nüüd õpetamisest. Koolistatistika on näidanud, et õpilased viitsivad õppida ainult kontrolltöödeks. Seega otsustasime juhtkonnaga, et nüüd hakkavad igal tunnil olema kontrolltööd. Lisaks tulevad õpilastele kohustuslikud avalikud esinemised, mis aitavad kasvatada iseloomu. Kõik õpilased hakkavad täis saalidele loengud andma, näiteks matemaatikas või ajaloos. Hindama tulevad professionaalid. Õpilastel hakkame ka näitama õppevideoid, kuhu lisatakse ka teaduslikke sõnumeid, et õpilastel külge jääks. Üleüldiselt on uus õppekava suunatud rohkem elusvajaminevatele oskustele ja nende omandamisele. Näiteks, kuidas kasutada pesumasinit? Kuidas toimida situatsioonis, kus elujäämise nimel tuleb võidelda karuga? Kuidas delegeerida ülesandeid ja vältida vastutust? Kuidas tegeleda ja tulla toime keskjärgmiisile? Ja huvilistele pakkuma võimalust õppida, kuidas sooritada edukalt maksupettust. Nii, ja kuna meie eelmalt mainitud muudatused lähevad kõik palju maksma, siis me mõtlesime ka rahalisele poolele. Esiteks on omalikult kiir lähenud. Teiseks, nagu te teate, siis meil toimub päris palju klassi reise, näiteks 12. A-plaanis võib minna Pariisi. Ja me mõtlesime, et miks minna Pariisi? Kallis ja seal ei toimu midagi. Seega me teeme uued, odavamad kohad, Põhja-Iraak, Donbass, Ida-Ukrainas, üllatavalt odavad. Lisaks, sööklas etniliste toitude päevad. Te ei taha teada, mis asja on Etioopia toit. Aga sellele läheb väga vähe raha. Nii. Ja kui see tõttes, siis me viime kiipkaartide süsteemi ustel üle pangakaartide peale. Eks siis peab soovida õhtul majast välja pääseda, liigutate kergelt kiipkaarti, teete väikse annetuse, olete kõige teile. Nii, ja jalutati seida läbi algklasside osa, mõtlesime, et me võiksime tööõpetus valmistada Nike tosse, sest sealt ikkagi tuleb päris palju raha sisse. Lisaks ma vaatasin neid koridore ja ma vaatasin, et seal on üleval laste pildid. Ja ma mõtlesin, et miks nii, kui seal võiksid olla reklaamid. Ma olen juba rääkinud ühe firma, kes meil on... Ja otsa loomulikult, nagu kõik teavad, selline kevad on tulemas ka valitud. Ja teate, ma arvan, et kui ma juba siin üleval olen, siis ma võin ka teha väikese promo. Karla võtsid, nagu te kõik teate, siis ma olen omalt kirjanik. Ja see on siis minu uusi teos. Mõtlisin lihtsalt elus. Nagu näete, siis see on juba New York Times bestseller. Mul on mõned arvustused veel siin. New York Times ise ütles, et see on üks viimase aja parimaid postmodernistlik autobiograafilisi romaane. Eesti kirjanduse selts ütles, et Eesti kolme parimad varvamõttes Jack the Raamatul. Andrus Kivirähk on öelnud, et see on suurepärane ja ta loeb seda iga õhtel magamineekult. Ja Eesti Päevaleht ütles, et see on täitsa kome. Hinnast veidikene, hinda 39,90 plus käibemaks. See on teil oluline, sest see on järgmetaasa koostusliku kirjandusliku. Ma meeldan, et kõik seda loeb. Õpetajad samuti, aga no, õpetajad me ei hakka nüüd raha küsima. Me lihtsalt võtame palgast maha. Ja mida te veel võiks teada, on see, et raamatu põhjal valmi korstiga märupõppid. Ja lõpetuseks tahamegi kooli juhtkonnaga tänada kõiki saalisviibijaid, kes vaevusid kuulama ja kaasa mõtlema meie uut arengukava. Ühtlasida tahaksime ka teile kõigile teada anda, et tulemus on imeline jõulupall, mida korraldab meie kooli abituurium. Ja kui kellelgi tekis küsimus, siis võib seda kohe küsida. Selge, aitäh! Aeg on jõudnud nii kaugele, et nüüd me hakkame autostama õpetajaid.
taudasustame siis käskirja. Käskiri 13. B-klassi õpilasele Andelits liigse naeratamise eest. Saame Madis Villingu gümnaasiumi õpetaja peab olema rangelt tõsine ning kuromeelne. Pidev naeratamine võib nakatada õpilastele või omada muid ilmselt. Klassi õpilasele Grete Põlma. Õpilaste tähelepanu pöördumise eest õppetööd. Saame Madis Villingu gümnaasiumi siiski haridusasutus. Pallid, võistlused, teemanädalad ja muu taoline jäägu koolipäevast välja. Käskiri 13. B-klassi õpilasele Marlen Brulle liigse miimika kasutamise eest. Õpilasele tuleks alati selgitada sõnadega, kui kohutavalt eksid, isegi siis, kui õpetaja suudaks selle vabalt ka näoilmega selgeks. Käskiri 13. B-klassi õpilasele enda linnme. Kokkuvõtvate konspektide masstootmise eest. Tähtsamate faktidega lehtede jagamine ei sobi gümnaasiumi õpetamiseks. Õpilased peaksid siiski omaldama terve õpiku ning ise seisvalt iga teema kohta juurde liga. Käskiri 13. B-klassi õpilasele Pilet Tuulma. Katsete eest harida õpilasi väljaspool kooli. Mõjutatavas eas õpilaste iseseisev harimine teatri ja muusumi külastuste läbi on absoluutselt vastuvõtvalt. Käskiri 13. B-klassi õpilasele Marianna Leškina õpilaste segadusse saamise eest. Saame Madis Millingu gümnaasiumi õpetaja peaks tunnis rääkima siiski keeles, millest kõik õpilased aru saavad. Käskiri 13. A-klassi õpilasele Sire Tiugreek verbaalse ebakorrektsuse eest. Sõna eksam kasutamine 200 korda koolipäeva jooksul vähendab õpilaste hirmu päris eksami suhtes ning toob seetõttu kaasa kehvemad eksamid. Seijärgseel. Kuulsa isiku imiteerimise eest. Saue Madis Millingu gümnaasiumi õpetaja ei tohiks oma tegevuses ega väljanägemises sarnaneda liialt operaator kõpsule. Käskiri 13. A-klassi õpilasele Aili Salusaare matemaatika ebakorrektse õpetamise eest. Saue Madis Millingu gümnaasiumis on absoluutselt vastu võtmatu, et õpilased lahkuvad matemaatika tunnist rõõmsate nägudega. Matemaatika peab olema igav. Thank you.
sobilik lõpetada sahtus ja kuulutada alanud suus edu ja progressi ajastu Saue gümnaasiumi. Elagi mina, elagi Madis Millingu gümnaasium, elagi Saue. Stopp! Olgu teil õnnelik päev!